Buenas, hoy vamos a jugar el juego FMF Mod. Ahí vamos a jugar el Garcelo. Y vamos a ver si me lo puedo pasar en hard. No creo que sea posible porque soy muy noob. Pero vamos a intentarlo. Una pausa, un momentico. Bueno, ya estamos aquí a jugar el mod en free play. Sí, me encanta. Mucho anuncio. Un momento, lo puse en hard. Ay, esperen. Ya estaba en hard. Bueno. Pobrecito. Taru. No te preocupes, boyfriend. Bueno. Es el final porque esta cosa no puede grabar tanto. Entonces grabaré la segunda parte. Ahora. Y de una vez saludo a mi pequeño amigo Celeber. Un grande saludo para mi amigo Celeber. Bueno, eso es todo. Vamos a dejar de grabar un momento y subiré la segunda parte en unos momentos. Chau.